Hello guys, welcome to my vlog. मैं Omzum Samra yükle doldu ama bende vazgeçmek yoktu. Bitmedi, जो कि भेड़ा घाट इसको बोलते हैं। bitirmedi. तो आप लोग देख सकते हैं कितना Ben मस्त özel değilim ya da öyle bir şey ama sen varken hep böyle गर्मी का मौसम है घूमने के लिए बहुत अच्छा लगेगा जो जबलपुर öyle hissettim.